Taqsiṭ n Ǧeḥḥa. Taqsiṭ n Ǧeḥḥa. Yiwen ubrid Ǧeḥḥa iɛedda-d ɣef yiwet n tebḥirt, yufa-tt-id, iswiɛt-nni lebṣel ɣlay aṭas, teẓram, yewweḍ 80,000, yewweḍ 90,000 i lkilu. Donc, iɛedda-d, iwala akken lebṣel, iṣubb ar tebḥirt, ad d-yekkes, irfed acekkar, yebda yettekkes-d tibṣelin. Aqlaɛ tamazzalt, aqlaɛ tamazzalt, aqlaɛ ta. Umbeɛd, kan akka yewweḍ bab n tebḥirt, bab n yiger, bab n tebḥirt, yufa-t-id yettekkes akkenni. Ah, ya Ǧeḥḥa, d acu i txeddmeḍ akkagi? Ah, ini-as, semmeḥ-iyi. Ini-as, ɛedda-d, ɛedda, yewwet-d ubeḥri, iɣḍel-iyi-d ar tebḥirt akkenni. Ah, oui, ini-as, iɣḍel-ik-id ar tebḥirt. Ini-as, ini-as, i tebṣelin-nni i d-tekkseḍ akkenni, ayen i tent-id-tekkseḍ? Ini-as, akken yeǧhed ubeḥri, ttaṭṭafeɣ deg-sent, tteddunt-d deg ufus-iw. Ah, oui, ini-as, tteddunt-d deg ufus-ik. Ini-as, ayen i tent-teggareḍ ar ucekkar ihi? Ah, ini-as, din i d-ufiɣ bateɣ. Ini-as, din i d-ufiɣ bateɣ, bateɣ. Meḥsub, nekk ur ẓriɣ ara acuɣef. Am akkenni, dayen, ur yesɛi ara d acu ara d-yerr d l'explication.